Dajlan, mi estas Chelsea, and here I am! Wow, do mi ĵus revenis al la domo de mia patro en Pensilvanio. Mi scias ke kiam vi spektos ĉi tiun filmeton, estos la fino de aŭgusto. Sed por mi, nun, la kongreso preskaŭ ĵus finiĝis. Kaj mi havas multajn pensojn pri la tuta sperto. En ĉi tiu filmeto mi parolos pri kaj la bonaj kaj la malbonaj aferoj. Sed unue mi volas montri al vi la librojn kiujn mi aŭ aĉetis aŭ ricevis dum la kongreso. Do unue vi scias ke mi aĉetis la etan princon dum la unua tago de la kongreso kaj tio amuzas min iomete pro la fakto ke mi ĵus parolis pri la eta princo kun mia patrino. Mi diris ke kvankam mi ŝatas la libron, ne estas mia plej ŝatata libro kaj mi ne komprenas kiel estas tiom ŝatata en la poliglota komunumo. Kaj tiam mi tuj aĉetis ĝin. Mi jam legis la Esperantan version, sed nur rete, kaj mi ŝatas havi la veran libron, ĉu ne? Kompreneble mi ne portos ĝin al Gvatemalo, ĉar mi ne havas spacon en mia valizo. Do, restos en mia dormĉambro ĉi tie en Pensilvanio. La sekva libro, kiun mi aĉetis, estas Cent jaroj da soleco. Mi entuziasme aĉetis ĉi tiun libron, ĉar dum multe da tempo mi volis legi ĝin. Mi tutcerte ne volis legi ĝin en la angla, verdire mi volis legi ĝin kaj volas legi ĝin en la hispana, sed nun la nivelo estas iomete tro malfacila por mi. Do dum mia hispan nivelo kreskas, mi legos ĝin Esperante. Kaj mi ja pensas ke ankoraŭ estos iomete malfacile, sed pli malfacile en la hispana. Kaj mi portos ĉi tiun libron al Gvatemalo, ĉar mi vere volas legi ĝin. Do, mi kreos spacon en mia felizo. La sekvan libron mi ricevis de mia amiko, kiu parenteze verkis la libron, John Wang. Estas dolĉa libro kaj temas pri Georgo la sciuro. Estas amuza rakonto kaj mi pensas ke la bildoj estas belaj. Dankon, John, mi tre ŝatas vian libron. Kaj la lasta libro kiun mi ricevis nomiĝas Amo, tuso kaj forpaso. Kaj estas aro de la finalistaj noveloj de la Interkultura Novelo-Konkurso. Do, mi tre ĝojas ke mi nun povas legi la rakontojn. Ĉi tie oni povas vidi la verkistojn. Kaj ĝi enhavas rakonton de unu el miaj karaj amikoj, Rafa, kiu ankaŭ gajnis la konkurson, sed havas rakontojn de multaj aliaj verkistoj ankaŭ. Do, jen la libroj kiujn mi aŭ aĉetis aŭ ricevis dum la kongreso. Mi estas tre feliĉa havi tiom da libroj. Bone, do nun mi parolu pri miaj opinioj de la kongreso. Memoru, estis mia unua kongreso, do mi vere ne sciis kion atendi. Unue, estis multe malpli da homoj ol mi pensis. Tio povus esti malbona aŭ bona. Mi aŭdis ke ĉirkaŭ 800 homoj aliĝis al la kongreso, sed mi vere pensas ke eble 200 homoj ĉeestis la kongreson. Denove, mi ne vere scias kiom da homoj estis tie, sed laŭ mi ne temas pri granda kvanto. Tio estis bona afero pro la fakto ke mi povis ekkoni multajn homojn tie. Tio estis malbona afero pro la fakto ke multaj homoj kiujn mi volis renkonti ne estis tie. Mi vere antaŭĝuis renkonti homojn de Kubo kaj laŭ mia scio neniu de Kubo estis tie. Laŭ mia scio. Due, mi tre ĝuis la prelegojn. Estis granda gamo de prelegtemoj kaj multaj ne temis pri Esperanto. Tion mi vere ŝatis. Mi supozas, ke mia plej ŝatata prelego temis pri Tokipono. Do, mi tre ŝatis, ke ni parolis pri alia lingvo, sed per Esperanto. Belege. Trie, mi amegis la libroservon. Kiel ĉiuj scias, ne ĉiam estas facile aĉeti Esperantajn librojn. Mi vidis librojn tie, kiujn mi ne sciis estas haveblaj en Esperanto. Tial mi deziris havi pli da mono kaj pli da spaco en mia valizo. Kvare, estis multaj okazoj aŭdi bonegan
bonegan Esperanton. Multaj spertuloj ĉeestis la kongreson kaj prelegis. Eĉ se mi ne multe interesiĝis pri la temoj de la prelegoj, mi ĉeestis pro la fakto ke mi volis aŭdi spertulojn parolante Esperanton. Dankon Charters, Humphrey Tonkin, Fernando Maia, mi tre ĝuis aŭdi ilin. Sed tio ne signifas ke ne estis komencantoj tie ankaŭ. Kaj ĉiuj estis tre bonvenaj. Laŭ mia scio, neniu estis mal gentila al komencantoj. Aŭ se tio ja okazis, mi ne aŭdis. Do, se vi estas komencanto kaj vi volas partopreni, vi devus partopreni. Kvine, mia lingnivelo pliboniĝis. Nu, mi neniam faris la ekzamenon, do mi ne scias je kiu nivelo mi estis kaj nun estas. Sed mi ja scias, ke mi pli komforte parolas nun. Ĉu mi ankoraŭ eraras? Ciam, yes, ciam. Sed eble malpli. Kaj laŭ mi, mi parolas pli flue ol antaŭe. Kaj tio simple rilatas al tio, ke mi preskaŭ ekskluzive parolis Esperanton. Kaj mi aŭdis aliajn esperantistojn, kaj ĉiuj parolas iomete malsame. Ĉiuj uzas malsaman vortprovizon, kaj tio multe helpis min. Sese. Do mi devas diri, ke mi ne scias ĉu homoj ŝatos min aŭ ne, post kiam mi diras ĉi tion. La kongreso ŝanĝis mian menson kaj pensojn pri Esperanto. Bone, do antaŭe mi diris al ĉiuj, vi devas lerni Esperanton, lernu Esperanton, estas la plej bona lingvo, kotopo. Kaj nun... Mi ankoraŭ amas la lingvon kaj ĉiam uzos ĝin kaj parolos ĝin. Se mi ne pensas ke estas pli bona lingvo ol aliaj lingvoj. Mi ne pensas ke ĉiuj devus lerni ĝin. Mi eĉ iomete ĉagreniĝis dum la kongreso, ĉar mi ne plu havis sekretan lingvon. Mi tre ŝatas kiam mi povas paroli kun mia patrino kaj neniu scias tion kion mi diras. Aldone la kongreso instruis al mi ke ni ne devus ĉiam paroli pri Esperanto. Ho ve, mi multe pli ŝatis la prelegojn kiu ne temis pri Esperanto. Mi ŝatis lerni pri aliaj lingvoj per Esperanto. Do nun, por mi, Esperanto estas nur alia lingvo. Lernu ĝin se vi volas, kaj tio estas ĉio. Mi ne vere povas diri, ke la lernado de Esperanto estas pli valora ol la lernado de alia lingvo. Mi ja povas diri, ke se vi nur parolas unu lingvon kaj vi volas paroli multajn lingvojn, eble vi devus komenci per Esperanto. Sed se vi vere volas lerni la francan, la hispanan, la ĉinan, kotopo, faru tion. Do, eble mi nun estas malbona esperantisto, kion fari. Sepa, do, jen la lasta afero, kaj eble la plej malbona afero. Dum la kongreso mi aŭdis multajn ŝercojn pri usonanoj kaj la usona akĉento. Kaj kvankam mi scias, ke homoj ŝercis, mi ne aŭdis ŝercojn pri aliaj homoj kaj aliaj akĉentoj. Kaj laŭ mi tio estas terura afero. Imagu, ke vi estas komencanto, kaj vi aŭdas tion. Homoj mokas vian akĉenton kaj vian landon. Ĉu vi vere pensas, ke vi ŝatus tiun komunumon? Ĉu vi vere pensas, ke vi volus ĉeesti aliajn Esperantajn aferojn? Nu, ĉiuj havas akĉentojn. Kaj Esperanto ne havas ĝustan akĉenton! Do kial la usona akĉento estas tiom malbona aŭ ne desirinda. Kiam homoj parolas Esperanto, mi preskaŭ ĉiam povas diveni de kiu lando ili divenas, sed tio ne gravas laŭ mi. Mi tre ŝatas aŭdi diversajn akĉentojn de multaj landoj. Do, laŭ mi, esperantistoj devus pripensi tion. Kial vi mokas usonan akĉenton? Ĉu tio kongruas kun la spirito de Esperanto? Ne, laŭ mi ne. Do, jen miaj opinioj pri la Universala Kongreso. Mi tre ŝatis la sperton, kvankam estis kelkaj malbonaj aferetoj, kaj mi tre antaŭĝojas la sekvan kongreson en Italujo. Kanado estas bona, sed tro simila al Usono por mi. Mi estas tre feliĉa havi la oportunon iri al Eŭropo. Kaj mi esperas, ke mi vidos vin tie. Se vi partoprenis la kongreson, diru al mi viajn opiniojn en la komentoj. Mi volas aŭdi de vi. Do mi esperas, ke vi ŝatis mian filmeton. Ĝis!